মহিলা আন্দোলন চলছে। মহিলা আন্দোলন চলছে। মহিলা আন্দোলন চলছে। Long live, long live, long live, long live, long live, long live, long live. শান্তি বিনষ্টকারী বিজেপি হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। Long live, long live, long live. Thangnai talo 26 August salmari Halahali hatio Tipra Motha bai BJP choprok laimani patimungo kese kerengni kha domani tabukbo paiyakho amchaini lukurok. Abono kitingwino srang salo Halahali hatini amchai gwnangwi lahar himbotok khlai laikha Tipra Mothani lukurok. Borokni sanmungo khorang tisaka rajnitini choprok laimani patimungo Halahali hatio baniya khlainairokno butok khlaimani, tong kwchang bayapno oroi poroi khlaimani, abo hai borokrokno dati dati romwi kerongni raida twino majra rwnani sanmungo lahar himbotok khlaimani bisingtwi khorang tisaka Tipra Mothani adongrok. Jorani bisingono borokno majra rwya khe kotor choba songchanai hwnwi borokni sanmungo khorang tisa laikha. Pandao manjakha Tipra Mothani kuchuk beremni adongrok. Paithago Halahali hatio patimungno twino sejawi kok narwk laikha Tipra Mothani adongrok. Thanai 26 tarikho, 26 August, Halahali bazaro chini bebsa khainai upor je akromon khaimani, o akromon chwng tini khaduo panda khalaikha. O bororokno ta keto romna wngtho culprit rokno, je borok akromon khainai Halahali bazaro bebsa khainai borokni upor je akromon khaimani, aborokno ta keto romna wngtho, ebong je borokni khoti puron wngkha, khoti puron, je borokni khoti wngkha, borokni khoti puron rwna bagwi chwng tini o himbotok rally khlai tongo. Tini obo ki kuno party ni twi da khaina bobo hai rok? Chwng tini chini Tipra Motha party ni hoite chwng khai tongo. A je bunai je hati o je tungphla rwnai a salo a borok no si sinijakha. O borok to chwng khobor nai laikha, abo BJP ni RSS ni gunda rok. Borok kaisa oshanti ni poribesh toiri khaio Halahali bazaro. Je oshanti poribesh khai tong, shanti khai tongmani. Oshanti kaisa poribesh toiri khaioi. Bwsang dino borok ukloni dogram twi 23 Bidhan Sabha phainai tongo. Aboni bagwi borok oshanti poribesh khai, bahai khai, oru muru phanangoi. Chini borok no kuno je hamjak tongmani. Bubagrano je hamjagoi, Tipra Mothano je hamjagoi, wanjwi bosong, thuruk bosong je phai tongmani. Abono kasuna bagwi borok bahai khai, chokranto khaioi, Halahali bazar bahai ghotona borok khaikha. Aboni bisingtwi chwng tini protibad khai. Je a dino norokno je SP phainono je kok rimani norok lahar kasumani yagulo. Aphuru tam tam rok sai kalang SP. Borok tabuk khai, borok onno rokom bai thuruk bosong tongo, tal bhara khai tongo. Tini yakha, tini yakha wng tongo, kintu aboni kuno suraha maya. Borok chini o je kok rimani, o kokno palon khaina bagwi chwng tini o protest khlai kha. Hingke a je borokno norok je lomya sak da obo protest cholinai na bobo hai? Je romya sak chwng protest cholinai. Hingke tabuk o Halahali o bobo hai patimung rok tabuk tungphlajak da na normal bobo hai tabuk? Tabuk chwng Halahali bazaro chwng shanti poribesh naio, oshanti poribesh ta wngthu, jotono pal baksa chwng tongna nango, abo chwng tini o shanti misil ba protest le chwng khai tongo. Norok obo tini bobo thairokni phai manjak obo? Chwng tini chini 45, 46 miliwi, maximum chini Kamalpur 45 ni borok gathering khai chwng tini o rally ongshogrohon khai tongo. Nini sinimung khai? Ang Khowai Tipra Motha district ni, political district committee ni secretary. Tei sab sab manjak tini ni? Tini oro phai manjak phaikha chini youth ni YTF Central Committee Working President Prosmit Debbarma, phai manjak phaikha chini YTF ni District President Hiranmoy Debbarma.